Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai keriekeu hezie 8 tingkum 2023 ntak mai tingchu gu Zeme ma nsa news, Zeme kone i ne haimena hangge paulia gai dai ra de lei. Zeme ma nsa news kibaume gu subscriber zai family changme je samchi tau gaibe mi hangsame ne local news ze railangbe ge ngking nei zai mi hangsame ne international news ze railangbe ge ngking neibe ziegene peka kakge local zai international zai national zai regional gu news ramme ze hai riap riap ze news ze pau gai gu de lei. North East State Manipur ge Zenchui Kamei ne pungpatbe group ZUF, Zeliangrong United Frontme bau ne penui gu herei kero gimi ramme tei lu ze mainstream state government zai central governmentme dage surrender tew wang ze peikam gai ra hangge hezuâ gai de lei ze sa lei. Zenchui Kamei kiangna ZUF, Zeliangrong United Frontme bau ne tettibe nduikeu hezie 27 tingkum 2022 mai ge State Government of Manipur zai Government of Indiame dage peikam gai dibe zai deseibe tew ra hangge hezuâ gaibe barau raukeu gai nibe chai sui ze ZUF, Zeliangrong United Frontme bau ne penui gu gimi ramme herei kero ramme teiluang ze central government zai state governmentme dage haimena surrender complete tew wang kam gai gu de lei ze kacheu lei. Zai Zeliangrong United Frontme bau ne sa ze central government zai state governmentme dage penui kambaibe kiangna pungbe je peiwang kam gai ze surrender tew ni ze bam lei stu Zeliangrongme hangge sapkan tibe za saukeu mak ze bam gu lei ze kacheu lei. Zai MIP G Nguiba ne sa ze Zeliangrong United Frontme bau ne Indiaram gu central government zai state governmentme dage surrender tew wang gai ze peipat kam gai ni ze bam lei stu Zeliangrongme bau kat sui kat lung kat tewbe ze mâ tewtew stu surrender tew ra mak lei ze sa lei. Zai Japan country Chubu Central International Airport ge Jetstar flight neilimbe limpatbe luage, neilimbe lungge bomb puakpatbe bomb la lei ze ranggaibeibe luage lokat gene tau nangpat ze landing limkeu gaibe gene mina hang mengeume kahezam de lei ze kacheu lei. Kagene chi neilimbe limkeu ze Japan kedei ge chi bomb peume bau ne peu gai dege officialme ne sa ze chi neilimbe lungge bomb ziemmename je tew nsia rabe bomb ze mâ du ngau me lei ze kacheu lei. Zai aipaube Jetstar flight neilimbe ze Narita Airport gene Tokyo zai Tokyo gene Fukuoka lim tat ra kau gu lei ze kacheu lei. Kagene neilimbe lungge bomb la lei ze ranggaibeibe ziegene tau nangpat ze emergency landing Southern Japan ge limkeu gai lei ze sa lei. Zai aipau neilimbe lungge bomb la lei kacheube ze Germanyme ne KG 100 kilogram kau plastic bomb ze cargo compartment ge la lei ze Narita Airport ge phone tew gaibeibe ziegene Narita Airport ge bam ramme ne chi neilimbe limpatbe flight ge ze phone tew gai kak dai kau lei ze kacheu de lei. Zai aipau neilimbe lungge ze crew member mina hang serukme chi neilimbe lungge tâtewme bam lei ze cheu, zai passenger chang ze bamme mina hang 136me bam de lei ze kacheu lei. Zai petâu tew nsia ai tew na ai neilimbe ze suk kai ze puakpat ze ziemmename chai kam de ra kau de lei ze kacheu lei. Zai former Speaker of Nagaland Legislative Assembly zai chuna pung ze bambe peu MLA Doctor Imtiwapang Er peting kum 49 gene pakringbe nzenai keriekeu hezie 7 tingkum 2023 kam mai tingchu Dimapur gene sau gai di de lei ze kacheu lei. Zai anui haimena chi gai ra hangge i lei Doctor Imtiwapang Er ne MLA 23 Impur AC gu chuna pung ze bambe peu de lei. Zai penâu zai pa ngulung ze bambe pui zi zene Kihung le lei ze cheu zai pa ze tingtie Nagaland gu Chief Minister pung ze bambe peu former CM TR Zeliang kinapui lei ze sa lei. Zai anui haimena Doctor MLA Imtiwapang gu biography gum ze kecheîne chi gai ra hangge pa chuna saudia gaime penâu zai pena mina hang mengeume la lei ze kacheu lei. Zai peram zi zene Sungrat Suklo Mokokchung District gene lei ze kacheu lei. Zai MLA zai Doctor Imtiwapang ne tingtie lecturer chang ze Kohima Science College and Senior Research ge pung ze bam kau de lei ze sa lei. Zai pa ze tingkum 2013 kum gene election ge kezau gai ze 12 Nagaland Legislative Assembly Congress candidate lam gene 23 Impur Assembly Constituency ge teichu gai de lei ze kacheu lei. Zai chigene pechu ze Parliamentary Secretary for Geology and Mining ge appoint tew gai de lei ze sa lei. Zai chipau changge tingkum 2017 kezingkeu hezie 21 mai ge pechu ze Speaker of Nagaland Legislative Assembly ge teichu gai de lei ze kacheu lei. Zai kum 2018 kum ge du pechu re-elect tew gai kakdai lei ze sa lei. Gadibepeu Doctor MLA Imtiwapang gu biography ze aisona chi ra hangge geki ze lamui rei lei, leuse du pehî gadibe ziegene aigene sau gai de lei. Zai North East State Manipur ge ’nzenai keriekeu hezie sena tingkum 2023 kam mai ge, hênamkiangna group kechâm châmbe gene mina hang 43me Manipur gu Chief Minister N Biren Singh suage penui gu gimi tei lu ze surrender tew wang gai de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne ngau lu ze penui kime wangkakdaibe hengi homecoming ceremony ze One Mister Banquet Hall gene bam de lei ze sa lei. Zai chige group kechâm châmbe gene mina hang 43me surrender tew wangbe ze KYKL gene mina hang 13me lei ze cheu, zai PLARPF gene mina hang mengeume lei ze cheu, zai KCPN gene mina hang mengeume lei ze cheu, zai KCP PWG gene mina hang 11me lei ze cheu, zai UNLF gene mina hang mengeume lei ze cheu, zai PREPAK gene mina hang kat lei ze cheu, zai PREPAK PRO gene mina hang na lei ze cheu, zai NSCN V gene mina hang kat lei ze policeme ne sa lei. Zai chi penui ne surrender tew wangme ge gimi herei crore ramme, gimi kedi zai ketibe ramme, zai pistol ramme, zai SMG gimi ramme, grenade bomb ramme, zai kechâm châmbe device crore ramme du surrender tew wang ze teiwang de lei ze sa lei. Zai kedeirei kaningchingme NASAme gu satellite pe peirei space ge bambe tingkum kum 38 chang dibe namai ge ru ’nsia gu de lei ze kacheu de lei. Zai space agencyme ne sa ze kaningchingme NASAme gu satellite pe peirei ge bambe tingkum kum 38 chang dibe namai ru ’nsia rabe pe gu KG ze KG 2450 gu lei ze kacheu lei. Zai ai NASAme gu satellite pe peirei ge tingkum 38 chang dibe ru ka'nsiabe gene ziemmename pe kangge bam ramme je tew ’nsia rabe mâ du ga lei ze kacheu lei. Zai North East State Assam gu zu hekauring kangkutbe bam zai hekauring kai kanduibe bam ge hekaune je tewlum rabe heater ze hekaune ki ’nsangne ge kai gai ne lei ze kacheu lei. Zai Assam State Zoo Authority zai hekauring kangkutbe bam zai hekauring kai kanduibe bam ge besuitewme ramme ne sa ze aipaube heater hekaune je tewlum rabe ze tingmuî runne ’ntau gu lei ze kacheu lei, tingna lumbe ziegeneu ze. Zai Nagaland Peren District Jalukie Kamklo ge tingkum sangne village level gu tournament keriekeu zie 5 gene keriekeu zie 6 sangne bam bam de lei ze kacheu de lei. Jalukie Kam Youth Club Peren District Nagaland ne sa ze ai klo village level gu tournament kantabe ge ’mpeumi gu volleyball meba ne kepeibe ’nta zai ’mpeumi gu mipî ne ’nsuibe ’nta zai ’mpuimi women volleyball meba ne kepeibe ’nta aibe ramme ze ’nta ta de lei ze kacheu lei. Zai chige colony kechum Olive Colony railangbe ge zai Zion Colony zai Eden Colony, colony kechâm châmbe gene wang ze ’nta ta de lei ze kacheu lei. Zai henai kum ga chi klo gu tournament kantabe ge mipî ne ’nsui ze kantabe ’mpeumi gu ga Olive Colony ne railangbe tew ze winner ge ngam ni de lei ze cheu lei. Zai Zion Colony ge pakenabe ge ngau de lei ze kacheu lei. Zai ’mpuimi gu meba ne kepei ze kantabe du Olive Colony ne railangbe tew ze winner ngau ni de lei ze cheu. Zai runner up pakenabe ge ze Eden Colony ne ngau ni de lei ze kacheu lei. Zai ’mpeumi gu meba ne kepei ze kantabe ge du Olive Colony ne ngau ni lei ze cheu. Zai pakenabe runner up ge du Eden Colony ne ngau ni de lei ze sa lei. Aigene namai keriekeu zie 8 tingkum 2023 ’ntak mai tingchu gu Zeme Mansa News a luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine je to de lei.